Bueno, mis amigos, bueno, aquí ya hicimos el bisel, vea, reparamos la fisura y entramos a donde está la fisura, vea. Reparamos, hicimos la fisura acá, fisura acá, fisura acá, la fisura acá, ya sacamos todo lo dañado, entonces ahora que procedemos a pulir y alistar, enderezar esto y empezar a soldar.